dechrau teimlo ddi bach yn o'r, mae rai fi gyfadde, a ti siwr fod yn gweld hynny yn y siopau? Mae yna jacedi'n bob man? Wel, yn bendant, beth yw ar hyn o bryd, mae'r tywydd yn gyfnewidiol iawn, ond yw bwr yma, enghraifft, esi mas i gyrraedd y ci, oedd hi'n braf neis, wel, mae di newid eto, mae'n llwyd eto. Felly, beth sydd angen arnoch chi, yw rhywbeth bach ysgaf ni daflu ymlaen. Felly, ni ddim yn siarad am jacedi mawr trwm gaiafol heddi, nid cotau gaiau nhw, just jacket bach i daflu ymlaen, i greu fwy o haenau o ddillad, a mae'n ddewis yn hygoel ar y gael. Handi. Felly, ni'n cychwyn bant gyda heili fan hyn. Unwaith eto, ni yn cyrraedd cofio, ni'n cael diwrnodau lle mae'n haelog dros ben. Felly, mae heili dal yn ei ffrog haf, ond bod hi'n ychwanegu jacket. Cadw fe at y jacket gwyn fan hyn, gallech chi fod dod i jacket oren neu rhywbeth gyda hwn hefyd, chwyd i gadw'r lliwiau citrus yma i fynd. Jacket bach gwyn syml fan hyn unwaith eto, mae hwn ar y sale ar hyn o bryd gyda esos am 15 pint. Felly, mae'n fuddsoddiad hyfryd. Ti'n meddwl be, sy'n ni ddim hwnna'n eitha unisex, sy'n ni'n gwisgo'r beth ola? Ie, bendant Alun. Mae rai fi gyfadu, dwi ddim yn fan o ddinon can o lod yn gwisgo jacket denim gwyn. Ond fe pawb ar beth yn o. Wel, o fi mae ganol oed. Ond fe'n edrych yn hyfryd ar heili gyda'r ffrog yma. Bag wedyn i fynd gyda'r cyfan, ond y ffrog yn gweithio'n gret. Goose Island, sef cwmni o Gymru sydd wedi cynllunio a wedi creu'r ffrog yma. Ac unwaith eto, mae jyst yn benthyg yn berffaith. Felly, ni wedi parhau hefyd, fel welwch chi pan eithon ni'r trad, ni wedi parhau gyda'r sandalau am y cyfnod sydd. Chymod beth, boys? Mae'r hydref ar gaiaf yn mynd i fod yn hir iawn, felly dwi ddim moyn mewn i'r casgliad yn eto os gallai bido. Reit. Felly, diolch yn fawr, Hayley. Diolch, Hayley. Nesa nawr mae dyn ni Christine. Nawr, beth o'n i'n trio meddwl am pan nes i siop ar gyfer Christine? Fi moyn chwilo am wisg lle ffwrdd i jacket mlaen, ond dwi ddim yn costi lot oherwydd nid y jacket yw'r peth pwysig, ond y ffaith bod yn cadw chi'n gynnes. Felly es i at Primark neu Primark, fel chi'n gweud. A mae dewis gwych fyna am brisiau'r syml dros ben. Yr unig beth byddwn ni'n gweud am y Primark yw, oherwydd bod y prisiau mor isel, 15 pint am y jacket, 15 pint am y ffrog, chi ddim yn cael defnyddiau safonol a byddai dim disgwyl. Felly, mae wedi ala tipyn o amser i smwddo rein, i gael gran ar y dillad. Felly, mae'n rhaid chi gofio yna. Os chi'n mynd i dalu 15 pint am y jacket yma, mae gofyn bod chi'n gwisgo fe wedyn ni'n wythnosol am rai misoedd, a hynny'n golygu fel cot bod chi ddim yn golchi fe'n ei caledig yn hau, oherwydd fi'n credu o funed ei ffond trwy'r pariad olchi, mae'n mynd i fod edrych tipyn wahanol nag yw i heddi amser mae'n ffres ac newydd. So byddwch yn wyliadwrus o'r pethau yna. Am y lle i bopeth, am y lle i bob pris ffasiwn wrth gwrs, jyst byddwch yn ofalus, fel chi'n edrych ar ei gol. Fi'n gweithio, chi'n wastad yn gweud fan hyn, edrychwch ar ôl y dillad rhad, fwy yn yr dillad drud, oherwydd mae'r dillad drud wedi cael ei creu mewn defnyddiau sy'n edrych ar ôl ei hunain. Gyda'r defnyddiau yma, mae gofyn bod chi'n mwy gofalus ar y tymheredd, chi'n golchi nhw tymheredd, chi'n smwddo nhw, fel chi'n honga nhw fyny o pethau. Ond, 30 pint yw'r ffrog a'r jacket. Waw, mae hwnna'n mor rhad. Mae'n ffantastig. A sa Christine yn cyrraedd trwy'r dre gwisgo hon, bydde neb yn meiddydd o bod hi'n gwisgo rhywbeth rhad. Mae'n edrych yn fryd. Mae'n glasurol iawn, yn dwi? Oherwydd y dewis lliwiau hefyd fi'n credu. Gwiswch chi'r lliwiau yn iawn, mae'r cyfan gallu edrych llawer mwy chwythus, yn dwi? Mae'r boots yn hyfryd hefyd. Mae'n edrych yn gyfforddus. A beth sy'n neis am y boots, mae stretch a lastin arnyn nhw, felly dyn nhw ddim yn mynd i colli siap a fel chi'n gwisgo nhw fwy a fwy. Hyfryd. Diolch, Chris. Ac yn ôl yn awr mae dyn ni Nia. Nawr, beth wedi wneud gyda Nia yw mynd am y siacet, sef cyfuniad o'r Cris, y shirt a'r jacket. Siacets maen nhw'n ei cael nhw, neu'r overshirts. Nawr, mae'n debyg bod yr overshirts yn mynd i fod y peth mawr. I ni wedi gweld lot o'n nhw dod trwyddo'n barod. Felly, cyfuniad yw o Cris sydd wedi telwro fwy na Cris traddodiadol. Mae'n defnyddiau llawer mwy trwm. Y bwriad yw bod chi'n gwisgo nhw yn lle gwisgo jacket ffurfiol. Os feddylwch chi falle am rwy'n sydd yn peintio neu crefft, maen nhw wastad yn y jacedi canvas yma, gwaith, workwear maen nhw'n cael. Na'r taip o beth i ni'n sôn am. Felly mae Nia fan hyn yn gwisgo wrth gwrs Cris mawr sy'n edrych fel Cris lumberjack. Ydy, Ond unwaith eto, maen nhw wedi bod yn ofalus iawn. Mae dyn nhw gwaead hyfryd i'r defnydd, y Czech Prince of Wales wedi cael ei wchthi lan. Mae'r lliw llachar yn gweithio'n gret. Dim rhaid bod chi'n dod i hon gyda'r Cris D a'r trousers D fel wyt wedi wneud. Gallech chi fod mynd am bethau sgafnach adeg mae'r flwyddyn. Ond mae'r jacket mae'r taip o beth byddwn ni ddim yn poeni'n ormodol am y lliw. Taflwch e dros jeans, taflwch e dros Cris T. Pydwch bod rhy ofalus a bod chi'n clasio'r lliwiau oherwydd bwriad hon yw i fod yn jacket nag jyst i matcho i fyny gyda popeth sydd yn y cwbwr dillad. A gallech chi wisgo hi mas i siopa, mas i gerdded, mas am drinc, so chi'n gwisgo gyda sawdl falle. Mae'n gallu bod yn... A hefyd fi'n credu beth i gofio gyda hynny, di bod i River Island,
A mae aelod o staff yn ein heddi wedi gweud, o, fi'n dwlu am bydden ni byth yn mynd i River Island, rhy ifanc i fi. Does dim siop, boys, yn rhy ifanc neu'n rhy hen i neb. Gallwch chi ddod o hyd i pethau diddorol mewn pob siop. Ac yn aml iawn, i chi mynd i wisgo felly rhywbeth o River Island, bydde neb o'ch ffrindiau chi a'ch cylch chi yn meddwl mynd i brynu, felly chi'n gwisgo rhywbeth gwahanol. Heblaw am siacedi denim gwyn i ddynion, canol oed. Wel, Alex, o beth newn ni, Alun, na i ddim ddanfon hon nôl yn syth, gadwon ni di fyna, felly lle di wisgo i mas felly ar leoliad i ni cael barn y gwylwyr. So ni'n mynd i glywed diwedd hwn nawr, Hugh, ydyn ni? Nagin, bendant. Oce, ie, felly, ie, rhesymol eto, ynddo. A ti'n, fel o ti'n deud, ti'n talu pris am ddefnydd da, rhywbeth ti'n mynd i gael lot o ddefnydd allan. Yn bendant, a beth sy'n rhaid cofio, adeg ma'r flwyddyn yw ddim i fuddsoddi lot fawr o arian yn y dillad oherwydd ni'n gynnar iawn yn y tymor a chi'n mynd i licio fwy a fwy o ddillad pan bydd y tymor yn ei flaen a pwy o yw'r beth bydd yn cyrraedd y sales mewn 2 fish. Unwaith i'r casgliadau gyrraedd mewn 8 wythnos, mae popeth yn dechrau mynd ar y sale. Ie, hollol.